Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyuthenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda u-Exodus wama-24. Sizawuva apho uMoses akha isibingelelo khona, apho uMoses anyukela entabeni esiya kuYehova. uYehova ufuna ukwenza umnqophiso nabantwana bakhe, covenant namaSrayeli. Wakhuphile phaya eYibhithe, wababiza, wababhalela yonke laa mithetho, wabhala yonke laa mithetho 10, wabanika the laws, imithetho nendlela amabenze ngayo izinto, holiness. Wayenza yonke ngoba ufuna benzeni, banqule yena, bathembe yena yedwa. Nathi yiyona nto ayifunayo, luthando lwakhe olo naye ukuthi ufuna sikhonze yena yedwa, sijonge yena yedwa. Uyasithanda, usithanda kakhulu. Imithetho ayisho into yokuthi uyazondwa. Xa unika umthetho uyathandwa. Xa ungawulaleli umthetho yeyakho naleyo, ngoba izawuba khona imiphumela yongalaleli kwakho imithetho kwifemeli yakho, kubazali bakho. uYehova njengoba enemithetho, nathi ufuna sibe nemithetho ezindlini zethu, izindlela esiphilisana ngayo nabantwana bethu. Ivesi yokuqala, wathi ke uMoses, nyuka uye kuYehova wena noAaron noNadabi noAbihu na-70 amadoda amadala, amadoda amakhulu akwaSirayeli, ninqule nikude. Kusondele, uvesi 2, kusondele uMoses yedwa kuYehova, bangasondeli bona naba bantu, bangenyuke naye. Ngabona ukuthi is a court of order, uyathetha into ayifunayo uba makwenzeke kanje nakanje. uMoses ke naye wayesenza ngale ndlela uYehova amxelela ngayo, nabantu babevuma basithi siyeva. Verse 3, waya uMoses wabaxelela abantu onke amazwi kaYehova namasiko onke. Baphendula bonke abantu ngazwinye bathi onke amazwi awathethileyo uYehova sowenza. Verse 4, wawabhala uMoses onke amazwi kaYehova, wanyuka wavuka kusasa wakha isibingelelo Moses emazantsi entaba nezimiso zamatye zali-12 ngokwezizwe ezili-12 zakwaSirayeli. Verse 5, wathuma abafana bakoonyana bakaSirayeli banyusa amadini anyukayo, babingelela imibingelelo yoxolo, iinkunzi ezintsha zeenkomo kuYehova. Verse 6, uMoses wathabatha isiqingatha segazi wasigalela ezidendelekweni, esinye isiqingatha segazi wasitshiza esibingelelweni. Verse 7, wathabatha incwadi yomnqophiso wayilesa, wayifunda ezindlebeni zabantu, bathi bonke yonke into ayithethileyo uYehova soyenza sivile. Verse 8, walithabatha uMoses igazi wabatshiza abantu ngalo. Nalo igazi lelomnqophiso, wathi nalo igazi lelomnqophiso awenzayo uYehova nani ngala mazwi onke. Verse 9, wenyuka uMoses noAaron noNadabi noAbihu nama-70 kumadoda amakhulu akwaSirayeli. Verse 10, bambona uThixo wamaSirayeli phantsi kweenyawo zakhe, kwaye kunjengento eyenziwe ngeserrafi, esafiri eqaqambileyo.
njengenkqu yezulu lisile. Verse 11, amanene oonyana bakaSirayeli akawasanga sandla, akawabulalanga. Kuba kaloku kuthiwa xa ukhe wabona uYehova uza kufa, zonke kodwa wabulala. Akawasanga sandla, ambona ke uThixo, adla asela naye. Yava into ebonisayo into yoba uYehova yena nto ayifunayo eyokuba usidibanisa nathi utshilo wathi njena, they will be my people, I will be their God. Zohlala naye, usihlezi nathi, umoya ongcwele ukhona. Singaboni njena ukujikeleza ubumnyama, sekwakuba umnyama kakhulu. He is the light in the dark world. Uhlezi nathi. Hallelujah. Verse 12, wathi uYehova kuMoses, nyuka uze kum entabeni ube khona, ndikunike amacwecwe amatshe enomyalelo nomthetho endiwabhalile ukuze bayalwe ngawo. Verse 13, wesuka uMoses noYoshua umlungiseleli wakhe, wenyuka ke uMoses waya entabeni kaThixo. Verse 14, wathi kumadoda amakhulu, hlalani nisilinde apha side sibuye size kuni. Yabonani uAaroni noHure banani, onendawo yokumangala makasondele kubo, onengxaki makasondele kuAaroni noHure. Verse 15, wenyuka ke uMoses waya entabeni, ilifu layigubungela intaba. Verse 16, ubuqhaqhawuli bukaYehova bahlala phezu kwentaba yeSinayi. uMoses waya phaa, kodwa yiya Moses, yiza. Hallelujah. Ilifu layigubungela intaba iintsuku ezintandathu. Wamemeza kuye kuMoses ngosuku lwesixhenxe phakathi Verse 17, ke ukubonakala ubuqhaqhawuli bukaYehova emehlweni oonyana bakaSirayeli kwaye kunjengomlilo kubo. La madoda ayi-70 kwabonakala engathi ngumlilo kubo. He is the consuming fire. Ndiyaze leyo ojongana nayo ungakulinge ucinge fanuba kwawugqibela yona. Your God is the consuming fire. Yavuthuza, uyatshisa. Engeke kaYehova yima kwi-end times uthi, I know you are a consuming fire. Let your fire burn anything that is not from you. All sicknesses in my body, everything. My God is a consuming fire. Uyatshisa. Awuzuyibona kaloku, God is a spirit. Awuzubona, awuzukuthi haya kwenzekile. Uyatshisa ezo zigulo, uyatshisa. Abonakala kubo engathi ngumlilo. Njengomlilo otshayo encotsheni yendaba. Bambona uYehova abantu bakaSirayeli. Verse 18, wangena uMoses phakathi efini, wenyuka ke intaba uMoses waba sentabeni apho iimini ezi-40 nobusuku obu-40 esantabeni noYehova uMoses. Apha kulo Exodus 24 siboniswa ukuthembeka kaYehova ebantwaneni bakhe, nabaya ebabizile uba mababe naye, bambona ukuthi ukhona. Amadoda lawana angama-70 bambona
ngoba wenza ntoni? UYehova nguYehova weminqophiso. After inkululeko yabo uwenza iminqophiso nabo, uyababhalela ngoku yonke into imithetho ukwenzela into ukuthi nje bathi nca uthando lwakhe, bamamele yena, bangakhonzi abanye oothixo. Kwii-end times ungakulinga uzibone sewuhamba ukhonza abanye oothixo. Njengoba sifunde ezi sifundo njena sikule Bhayibhile, senzela sivula amehlo wakho, ungathi ubungazi. Sivula amehlo wakho wazi ukuthi ukhona uThixo, ukhona umaxhoba ayakhawuleza. Uthe eli lizwe lingaka lenziwe ngubani? Wena udalwe ngubani? Udalwe nguye. Ungakhohliswa, singakhohliswa, singakhohlisani. Themba lakho malube kuYesu Kristu owathunywayo nguYehova, umzali wakhe, wamkhupha uba makaze azofela ilizwe. Themba yena, ungakhohliswa. Enkosi kakhulu, siyanithanda. God bless you.